makosana ajajitu ku High Court amene ndi Alan Muhome akhapira kosathwa akuluakulu aku Eskom ajamakana matransfers aja atapasidwa matransfers ndi a Chief Secretary to the President and Cabinet zawaonekeratu kubwalo la milandu ndi nkomati kodi nkhani zake zikuyenda bwanji, chachitika ndi chani. Makosana ngati mutsatira bwinobwino mbuyomo aboma ndi kuti anagondeka kupereka matransfers kwa akuluakulu a nthambi za boma kuphatikizapo ndi kuti ku Eskom. Ndi panja ku Eskom kumeneko ndi kuti CEO anali Akankwamba Kumwenda komanso Director of Human Resource kumeneko ndi kuti anali a Crispin Banda. Ndi makosana amenewa panali pa 24 November 2025 anapasidwa makalata kuti achoke ku Eskom chifukwa chonena kuti zinthu zina ku Eskom ko ndi kuti muna boma amaona kuti sizikuyenda bwino. Malo wake ndi kuti Akankwamba Kumwenda anatumizidwa kupita ku Mubasi ku university kumeneko kuja kunkaziwika kalekale kuti ku Polytechnic. Ndi kumeneko anatumizidwa kuti akagwire ntchito ngati lecture kumeneko ku Eskom ndi kuti amagwira ngati Chief Executive Officer kapena kunena kuti CEO. Ndipo tengera ndi kalata ya secondment imeneyo imaneyo zona kuti china chilichonse chimene amalandira ku Eskom ndi kuti kumenekoko akalandiranso chimozimozi ndi kuti kaya masalary chane zizichokera kumeneko ku Eskom, pamene anzawo a Crispin Banda amene ku Eskom ko amagwira ngati Director of Human Resource ndi nawonso analandiranso kalata chimozimozi pa tsiku limene pa 4 November 2025 iwo ndoti anatumizidwa ku Malawi School of Government. Ndenotu akuluakulu amene sanakondwere ndi chiganizo chimene mlembi wamkulu anapanga ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko komanso nduna amene ndi a Justin Saidi paja amene anasainira makalata amenewo ndi akuluakulu amenewa anaona zoti chiganizo chimenecho chinakomere. Mapeto ake anapeza lawyer yemwe zina lake ndi Bentile Nyondo. Ndeno makosana amenewa anakagwada ku bwalo lalikulu la milandu ku High Court kumeneko. Ndeno zifukwa zimene anapereka kumeneko amene zona kuti iwo watu sakupita kukagwira ntchito kumene atumizidwa ndi bomako chifukwa chonena kuti amene atumiza alibe mphamvu yoti angawasunthe malo ogwira ntchito, kutanthauza kuti a Chief Secretary to the President and Cabinet amene a Justin Saidi akuti alibe mphamvu imeneyo amene ali ndi mphamvu zoti atha kupanga chiganizo zokhuzana ndi macontract anthu amenewa akuti ndi body ya Eskom. Komanso akuti akuluakulu amenewa ndi kuti sima civil servants paja ma CEO nthawi zambiri makhala contract akamagwira ntchito mbomamo. Ndeno posatira zimenezi panali pa 24 December 2025 jajitu amene amamva mulandu umenewo amenewa ndi Alan Muhome ndi ameneno anazapereka chileso kulesatu aboma kuti asapitire ndi chiganizo chimene anapanga kuti makosana amenewa apite wina ku Mubasi kukagwira ntchito ngati lecture kumeneko, enawo ndi kuti apite ku Malawi School of Government. Malo mwake ndi kuti akuluakulu amenewa abwerere ku Eskom akagwira ntchito kumeneko. Komano chiganizo chimene anachipanga mwa temporary akudikirano kuti pakhale judicial review kuchokatu pamenepo. Nkhani ino inapita ku bwalo la milandu kumeneno kunali kumva mbali zonse, mbali ya boma mosogozedwa ndi Attorney General amene ndi a Frank Mbeta komanso mbali amenewa akumwenda ndi anzawo a Banda mosogozedwa ndi lawyer wawo a Bentile Nyondo. Ndeno kumeneko ndi kumene zaziwika zonena kuti makosana amenewa akuti mmene amapereka zikalata zawo ku bwalo la milandu ko anabisatu information ina akuti mkatikati mwa ndimemo pamene analandira makalata amenewa anapeza zoti makosana amenewa anazalemba kuti iwowa sangakwanise kuphunzitsa, akuti sanagwirepo ntchito ya uphunzitsi kapena kuti lecture. Malo mwake ndi kuti abomawo angowawerengera ndalama zawo ponena kuti anasala ndi contract ya zaka zitatu ndiyoti macontract awo amatha mu chaka cha 2028. Ndi ndalama zimene amafuna kuti apasidwe makosana amenewa ati amafuna 1,114,349,130 mwachidule 1.1 billion Malawi kwacha. Ndi zimenetu amafuna makosana amenewa ngati chipukuta misozi chifukwa chonena kuti sanamalizise contract yawo. Ndeno nkhani imene itapheduka zikuoneka kuti anayiphedulano ndi Attorney General. Komanso zifukwa zina zimene makosana amenewa amanena ku bwalo la milandu kunena kuti iwo asangasunthidwe malo ogwira ntchito kuchoka ku Eskom kupita ku Mubasi kapena kupita ku
Malawi School of Government zimenezozo akuti ndizosatheka chifukwa choti masukulu amenewo ndiye kuti ndoyima pa okha ndi a chief secretary alibe mphamvu yopanga ziganizo zimenezo. Ndeno amenewo a Frank Mbeta amatsutsa kunena zona kuti ma institutions onsewo ndi aboma kuyambira ndiye kuti Escom komanso mubasi kupatizapo skulu ya bomayo zonsezo ndiye kuti ndi zaboma. Amene amaziyang'anira ndiye kuti ndi a chief secretary to the president and cabinet. Ndiye chiganizo chimene akunena makosana amene akuti sakufuna kukagwira ntchito kumeneko komanso pempho limene amapempha mwansere kuti afuna ndalama zimenezo pamoti apite kukagwira ntchito zimenezo. Ndiye malo wake nkhani imeneyo ipiteno ku Industrial Relations Court kapena kuti court limene limaona maufulu anthu ogwira ntchito. Ndeno to magaya amenewa kumeneko amanenaso zonena kuti zinalakwika popitisa nkhani yawo kumeneko malo mwake nkhani imeneyo imene akupita ku Industrial Relations Court. Ndeno to jaji amene amamva nkhani imene amenewa ndi a Alan Muhome angogamula kuti makosana musanditayise nthawi chokanene nkhani yanuyo mupite ku Industrial Relations Court kumeneno akambeno kumva nkhani imeneyo. Ndiye kuti mene zililimo makosana amenewa gemu yawagonera menedo amafuna kuti alandire ndalama kuchokatu kuboma. Kumabefunso kumazakhalapo kuti makosana amenewa akudimanda ndalama ngati achosedwa ntchito bwanji anakhala zona kuti mwina aboma anawachosa ntchito ndete kumadimanda ndalama inali njira ina kumano apanga matransfers ndi akuti sakufuna matransfers and then azikafuna ndalama ngati zimenezo zikuyenda bwinobwino pamenepo. Komanso mukakumbukira bwinobwino mkulu ameneyi kumwenda CEO wa ku Escom mbuyo mu chaka cha 2022 mulali mu August menemo paja nkanena kuuza parliamentary committee kuti bungwe la Escom sinapangepo profit kuyambira mu chaka cha 2018 komanso popasula makalata amene mukumbukira makosana amene zingakhale za magesi paja magesi amavuta kwambiri zimene ambiri ankaona kuti makosana amenewa amachitira dala ngati sabotage kuti usogoleri wa Professor Peter Mutharika uzooneka ulephera choncho nkuthekanso zina zifukwa zimene zimapangisa zonena kuti amenewa apasidwe makalata amenewa. Komanso mukasata bwinobwino zimene anayankhula Moses Kunkuyu kumwambo wa farewell ya malemu a Madaiso Kazombo paja makamba kumeneko kunena zona kuti ma CEO amene apeza ntchito mulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party amene ndi affiliation ya chipani cha Malawi Congress Party amalandiratu ma transfers ndi zina zotero nkutheka kuti kumbaliku amakhala kulumikizana ndi kuti azipanga sabotage imeneyo nanga kungosintha administration ndi kuti magesi kuyamba kuvuta yeti mbuyomo ndi kuti magesi at least analiko bwino ndipo tenkhaniyo idakale manja mwa mabwalo a milandu timva makamaka mene ingayendere no aziti stanzi ndi ku High Court awakhapira kosathwa makosana amenewa. Ndipo tuloya wawo anyondo akunena zona kuti afotokozera bwinobwino makosana amenewa ndi ameneno apangiro chiganizo kuti apite ku Industrial Relations Court kapena basi angovomereza kuti akakhale maziphunzitsi akuma university amenewa kapena angozitaya basi nonkumakayendera zina nkhani zake to ndimene zikuyendera nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imene makamaka pamene tunazona kuti CEO wa ku Escom komanso nzake uja Crispin Banda Director of Human Resource ku Escom ko akumanato ndi zilango ku bwalo la milandu pamene awakanira pempho loti apasidwe ndalama kumeneko. Ngati maganizo amenewo alipo mutafotokoza comment section koma molemekeza maganizo anzathu sewole panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ngati nkhani zambiri zikamachitika ndi zitakufikirani mosavuta.